Pero ahí está el lago Candelaria. Qué belleza, hermano. La verdad, vamos por arriba hasta donde llegamos. A ver cómo nos hasta allá. Ese es el Duro, Piedemonte, vení. Volvé. Muy bien, Inés, muy bien. Claro que se vaya, vámonos a la mierda. Vámonos a la mierda. 5 ramazos de Lalo, parece la de los 3 chiflados. Vení, gato agarro. Pará, que la voy a llevar más atrás que la loca. Siempre remedio una pareja. María Inés y Eduardo. Qué lindo lugar, hermano. Che, Jorge, es la primera vez que uno es cornudo puede beber y no puede hacer nada. No, se ha formado una pareja. Se ha formado una pareja. Escuchame una cosa. No le gusta un carajo a este. Escuchame una cosa, amigo. ¿Le diste guita para que la... ¡Sí! ¿Cuánto le diste? ¡Eduardo! ¡Se no more! ¡Tu mujer va a tener que ponerse! Decile ahora. Alfredo, ¿cuánto le diste? Que la empuje, boludo. Bueno, que... Muy bien, a todo, Bueno. Bueno. Muy bien, Inés. Inés, ¿qué estás lavando los calzones?